Thailand atowar kilong ji aphan hawar arat kaningri. Sangpi Rumila Terangpi Ingdeng Pli National Master Games Trivandrum Kerala along Kachepati Dunji aphan Dilaipen Bartanglo. Karbi Anglong Autonomous Council Speaker Long Kiti Mungapansi Karbi Anglong Autonomous Council Akilikalong BJP tiket pipon wek nang ji pusi nahor langso arada tumpen kehang. Kardom pini prime time along penili sami mirinahan sepi pini bertang ton pen chethanam sinang. Duaramla keparlo borthip ingti arong pen serdi hun langso kacheleng atawar non pu anta parivartan among we ke jab dam de da jok non puta inghan langbung lang plet atawar pensi cheleng dunang bom lang. Lason pulote parivartan pu amen pen rada pharlo kacho jorchot ason mandet lo. Monit akaya long melang la pen towar henlo kinang sot. Tangte labang so amohor ki theklong pen nang litum pisi mathapo Karbi Anglong live kilang aradatum. Hidia jo inghana sat putong pujima mate munit ke cheleng atowar pula. Aho laki nijang Karbi Anglong alo kedo lakha isi duar amla constituency angkang vote langso ward number hini ke parlopon bordip inti arong lapen serdi hun langso teron arong arat ke cheleng atowar lo. Bangso atowar kilometer isira ebeng sose ajak kiding atowar ASDC kechari pom ahut DRDAS team pensi nipon lo. Lapen ke non anta thangnat kilang cari avi pusi ningje rekti. Tangte inoda bang kupen nang kaningje dun alamti arjun iksina. Apa nih? Ya, satu bikala mana Karbi Anglong Nagaon, kami di sana oming kita jaga jadi ya. Kami di fala pak kue so request kuri ya so kalau kuno fala pak hari ini dia. এটা বিভাগীয় পক্ষ আমি জনাইছোঁ যে অহা সপ্তাহৰ ভিতৰত পেলাম যোৱা সপ্তাহৰ ভিতৰত পেলাম এনেকৈ কৈয়ে থাকে কিন্তু নেপেলালেতো উপায় নাই আমিতো কৰিবলগীয়া কি কৰিম আমি ক'বহে পাৰিম পেলাবতো নোৱাৰোঁ Labang so towar nilitum Karbi Anglong district lapen Nagaon district hinia longta chuning ridun lo. Non puta nang kilang pon kavedet penajok nilitum thangnata klem thek thedalo. Ha komentu ne penta chuning rinangji pusi ning chepa thepen chuning ridun bomlo. Lasinon kili kachepati dunjia bangpu penang ando. Komat ni ning ke mea bangpu hadak arada pan kecheleng kisung pen kepajok damjia bangpu doji ma kuda hadak kedo arada tumpen kaning pedo. Hamren pen Daniel inki Karbi Anglong live. Monit ke thekason kedo ke arta langli. Lapen ke thekason ke do an ke la an so se akang tui angdeng anat kengkam kache jordun ji aphan matha pon bom nangji lason thak thaksi dilai dong thewang along ke do sangpi rumila terangpi sitame arta do o apor pusitame ke pathu anat aning ke hang parpik penajo ke damtang penangan apor penta nongme ke wan do olo lapen non puthot akang tui angdeng ke pali dunji aphan akemang pedo ponsi ingdeng pli National Master Games Trivandrum Kerala along ke pathu dunji aphan kachesik pedo ponlo. Labang solam arjudun longsi Dilai Women Welfare Society lapen Dilai Youth pen alang lipan poho pen aman pidunsi ahir jume pajir dunlo bang solong tangka sap sowet setami kerap pajir dunlo sangpi rumila terangpi arta ningkan plikep ahem lake Dilai dong thewang along helo lapen asomar chanjai anlo bonta aprang penta ke pathu anat aning ke hang parpika jok non asomar chanjai apita ke o edera jok Karbi Anglong Assam aphan penang an seranong e 1 pilo lason si ingdeng hini Assam State Master Games surihini ra inkoraisi Diphu Kasa Stadium along kibia hut 1500 meter race lapen 5000 meter race along seranong e 1 lo lapen ingdeng ge thom Assam State Master Games surihini ra inkorahini Dibrugarh along kibia hut 5000 meter race 10,000 meter race lapen 1500 meter race lake thomta aprangsi angdeng mate ser anong e 1 lo non Trivandrum Kerala along ingdeng pli National Master Games kibiji alongta Assam Master Games Association pen chepate dunpo alang pen kaning je ponki la anso se bor idunpo lapen nongme ke wanja phan bor idunpo pinpur ponme sangpi rumila terangpi ahemtun kachelang mepar pepensi labang so achatayalong nang kebar jesemet amina ahem asai ke ongdung pentami adaprang kai kita thursi ke kat apor chipi bomsi angsong ledun bomlo
Jesemet apenan Chandra Singh Teron lapen hemisiatum a support mate kabor idun lapen dilai athletic coach Susan Lekhe pensi nang cherap tun piklopusi ningje pon tindak dilihan bang sini kan akhirat yang sedih telepon terupano nanti minta antusi hasilnya aja kan nong sedih kan antusi minta bosan sedih tu nong minggu ni kan bosan itu ini macam tu macam lo Aprangan nangli acepate dun do ma. oh ni masar yang dak dicu kajian long cepat tu ka 1500 meter konten dicu la tadi cepat tu lo apa ni gol mondial si ini talong lo apa lagi so pipen Italian 22 ni kan aku dibuat dulu lo maka son thak lo seperti dengan 1500 meter 1000 meter dan 500 meter along gol mondial kita sepalong Dilai pen Bijoy Rongpi Karbi Anglong Live Lakhain ko raisi Borjan constituency ke parlo nohor langso ahawar rongarat pensitami longkiti monga phansi ticket pivek nengchi pusi CEM Dr Tuliram Ronghanga phan kachuningri pedopon Karbi Anglong Autonomous Council akilik nangkate bokbom apora hut pregjam ahawar arada tumpenta amithang aning kachethe abang phua phansi ticket pipon vek nengchi pu along ke hang padobom ason thak si kedamtang aruni phai kretroxi Borjana hawar along kedo nahor langso arada tumpenta phirangke aphan ingni ponsi longkiti monga phansi BJP ticket pivek nengji pusi CEM Dr Tuliram Ronghanga phan kachuningri pedopon labangso phirangke amaya long nahor langso ahawar along kedo Karbi Bodo Nepali Naga lapen Adivasi akhayatum Borjan angkang along non kewangji MAC kilik along ticket ke hang abang do olo Bonta labangso tiket laki non ke dobom MAC mate Karbi Anglong Autonomous Council Speaker Longkiti monga phansi pipon thuwek nangji pusi Jesemet chuningri pedopon Noda posti itu laga namde au community bra hoya se swat election da Longkiti mo तो देशे बोला itu साल भी इतिया कैंडिडेट भी लुंगी जिमुंग लोग है टिकट दिबोला के इनका दूसरा कैंडिडेट नोदन न लगे नाहोजान एरिया दे नोदा पोस्टी इतो दे किमान से इतो बड़ा इतो नाम बड़ा कोई ऐसे लुंगी जिमुंग लोग है टिकट दिबोला के कार दूसरा मानो नोदन मानो नाहोजान दे होले न लगे इनका समझाई दिया से इतो लगा कोथा तो मीडिया आरो इजन किमान आइगना से इतो बड़ा खबर फालपुर पंचायत टीवी इनका नंगराइज कोरेस Athe longki timung pen ke damtang apor una hutame labang so ahawar ke do arada phan ason kaching thur ahin lapen lok charli osomara tuma phan mesena warsai pipon lopusi pherangke amaya long nang pachini dun mahi kuteke amar tekhete jekhine longki timung amar sare jekhine amar bajan elokat ehone joyjokto korise amar je kono prakarat amar kaam hoy hojok ba rasta ghat ba logote amar jitu dukhia raije pispori thaka tekhete agbari ahise amak চুকুমি বিচাৰিছে আৰু সেই গতিকে মোৰ তৰফৰ পৰা মই ক'ব বিচাৰিছোঁ সকলো ৰাইজৰ তৰফৰ পৰা সেই গতিকে তেখেতে টিকেট আমাৰ কামনা কৰি জয়যুক্ত কৰি তেখেতলোকক আমি যোগদান কৰিছোঁ আৰু সেই গতিকে তেখেতে টিকেট পাব বুলি আমি সকলো ৰাইজে আবেদন কৰি আপোনালোকক জনাইছোঁ আৰু মই যিখিনি ক'বলগীয়া মোৰ তৰফৰ পৰা আজি ইমান দিনৰ পৰা অহা দিনৰ পৰা ইয়াত থকা স্থানীয় থকাৰ পৰা আমি যিখিনি আমি সহায় সুযোগত কাম কাজ ঘৰ দুৱাৰ তেখেতে ৰাস্তা ঘাট যিখিনি আমাক দিছে আগবঢ়াই কিনে আমি জয়যুক্ত কৰি আমি তেখেতৰ পৰা পৰামৰ্শ পাইছোঁ আৰু তেখেতে আজিলৈকে আমাৰ সকলোকে চাই আছে নোচোৱা নহয় আৰু পাবলৈ কাৰণে আমি Dilai pen Bijoy Rongpi Karbi Anglong Live
Karbi Anglong anggang pia long penta penangan osomar la pen riso e jang atum penta ke charlia hin chot kalisi ke pathu anathuta kachi hungdun pen prek jam ke pathu dun pen nong ekewan pi aphai do pik tanglo lapuson khai la pen long ria phan nong me ekewan pi thegapot ke pathu dun vek osomar la pen than bang atuma phan sitami akero pi pajir ponangji Lason thak thaksi ingdeng sirkep all Assam inter school kickboxing championship Surihini ra ingkora hini aparman Guwahati rong sopia longsi padoponlo bangso chepatia long nijang karbiang long aparman pen asom kalakendra kheronia long bang krisirkep a osomara tumaphan ingwai ponlo bangsong bong pen gold medal ke wan bang trok silver medal bang tho la pen bronze medal bang tho a osomara tum medal chepalong dunlo than bang sifu h Bunggobi Singha ahin pen lamthe nang ke pachini don atengke lapuson anong ekewan thek apot alangli ning arong ulu lapen osomara tuma phan aprang ke ponji aphanta jisik ding loputa chethan lapen non ke wang jiwo signify kriser ke pani puthot selection ke pathu do thuji puta pachini pon আমি উইচ দিব বিচাৰিছোঁ আমাৰ অসম কলা কেন্দ্ৰ আমাৰ এক্সিকিউটিভ বডি আৰু আমাৰ ষ্টুডেণ্টবিলাকৰ গাইডেন্সবিলাক ভাল আমাৰ মোক মানে বৰ ভালকৈ মানে কপাৰেশ্যন দিছে আৰু গাইড দিছে পিছফালেদি সেইকাৰণে বহুত বহুত ধন্যবাদ আৰু মোৰ ফালেদি যিমান পাৰে আমি চেষ্টা কৰিছোঁ আমি মেডেলবিলাক আনিবলৈ আমি 19জন ষ্টুডেণ্ট পাৰ্টিচিপেণ্ট লৈ গৈছিলোঁ তাত মধ্যে আমাৰ 16জন মেডেলিষ্ট হৈছে মেডেল প্ৰাপ্ত হৈছে আৰু বাকীবোৰ 3জন আমি পোৱা নাই আৰু বৰ ভালো লাগিছে আৰু 3জনৰ কাৰণে অকণমান দুখো লাগিছে কিন্তু এইটো হয় এইবিলাকতো হয় খেলতো এই মাজত হাৰে জিতাটো হয় এইবিলাক কিন্তু আমাৰ এইবাৰ আমাৰ প্ৰথম এক্সপিৰিয়েঞ্চ আমাৰ ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলং কিক বক্সিং এছ'চিয়েশ্যনৰ পৰা Kheroni pen Mohanteron Karbi Anglong live Lakhain korapho Nilip constituency kapalo lower tarapung saitaro arong along kedo an inghiatum chingrumsi kachepachini amai kangnipon Lasonsi Nilip constituency kapalo lower tarapung saitaro arong along kedo an inghiatum chingrumsi hemisi lapen nukhum along phutung phitung kacheron pen kachepachini amai dengponlo Bangso inghi chingrum amai along kapatir pipon laki Wesley Hanse pensi chepatir pipon lo Bangso inghi chingrum amai along rong asar Rowelson taro babusing rong piatum pen danglok bang pharo isi sose inghi atum chetong donsi mai ardi chitipon Labangso amai along jesimet lower tarapung arong along kedo an inghi atum kachingrum nang poke kedam tang pen nanganan ni penta lower tarapung arong along kedo inghi atum kachichini ne asonsi dokoklo Lasilaso inghi kachingrum amai along pen nangan pitung putung cheron pon pen chingki je than pon long loputa kachepatir pipon Wesley Hanse pen nang thandun to pini nilitum ladak saitaro rong inghi chingrum amei chinghon sar vias ahem kam ke klem along nilitum kaching wai pon ateng la pen kimang pon ateng nilitum la don thong kep arat atum inghi chingrum amen pen committee seng pon lo lasi nilitum labangso committee aphan kachila namate achithe ke piding ja phan pura chinghon nilitumai misi povitro rongpia phan kachuningri alam lahelo nilitum committee amen pen kenangji kasu phule harlung aset athe nilitum committee along lahai kenangji adorkar do la posi la nilitum don thongkep inghi chingrum amei amen pen non kewangji election mate vote phan nilitum guta kipija phanta nilitum chingwai pot Bangso amai ke pachun ponji aphan MAC pubitro rongpi lapen KPLT amai phu run rongpi atum kacherap dun apota kachuro pajir pon lapen non ke wangji MAC election ahut setami MAC pubitro rongpi alongsi cherap dun bomji puta ningje pon rilti News report Karbi Anglong live Pini prime time aberta ki lapansi kangtoniklo